Désa Adat Pesaban Kecamatan Rendang Karangasem ngamargiang upacara ngaskara sajeroning nyanggra pamargin upacara pangabénan. Malarapan antuk ngabén masal sané kamargiang, kaptiang prasida ngirangin ketetegan krama Désa Adat Pesaban. Tetegan. Dudonan pamargin upacara ngabén masal ring Désa Adat Pesaban Kecamatan Rendang Karangasem sampun kakawitin saking tanggal 12 Juli warsa 2018, malarapan antuk upacara ngaturang piuning ring Pura Kahyangan Tiga. Rahina dibi tanggal 14 Agustus kamargiang upacara ngaskara, pabersihan sarana sané jagi kaanggén ring pamargin upacara. Ring tanggal 15 Agustus kamargiang upacara ngebet ring setra irika, antuk pucak upacara pangabénan kamargiang sinarengan ring pakéling wanti warsa Republik Indonesia sané kaping 73. Kawiaktianipun Désa Adat Pesaban sampun ngamargiang upacara ngabén masal ping tiga, ngawit warsa 2011, 2015 miwah warsa 2018. Manggala prawataka karya Wayan Sujana ngaptiang, mangda upacara ngabén masal puniki prasida nglantur pamarginé, sapisanan kanggén genah nyincapang krumaketan krama Désa Adat Pesaban. Ya, tentu kita berharap acara upacara yang sangat baik ini di Desa Adat Pesaban itu tentunya dapat dilanjutkan di masa-masa yang akan datang, karena nilai fungsi dari acara ini adalah, hakikat yang paling utama itu adalah membangun kebersamaan dari Desa Adat Pesaban. Artinya adalah pasemetonan, pagilikan semeton Pesaban itu bisa dibentuk melalui acara upacara pitra yadnya seperti ini. Bendésa Adat Pesaban I Madé Sudiarta maosang, ngabén masal puniki wantah antuk 120 pamilet. Krama Désa Adat Pesaban daat nyanggra becik yéning pradé wénten sané jagi nyarengin pamargin upacara pangabénan irika. Yéning pradé wénten krama rantauan sané arsa nyarengin taler jagi kaicén, nanging patut kasarengin antuk angga keluarga sané ngangkenin. Ngabén masal puniki jagi nglantur kawéntenané santukan banget ngirangin tetegenan krama Désa Adat Pesaban. Dan didorong anggota krama ini supaya mau merantau mencari pekerjaan supaya ada kemajuan. Dan kalau krama yang lama merantau diperkenankan dengan syarat bahwa ada yang ngangkenin atau yang mengingeti keluarganya yang merantau ini untuk diaben di Pesaban. Nah, begitu yang dapat saya sampaikan. Semoga selanjutnya krama Pesaban ini mendapat sampai pada tujuan ngaben, yaitu bersatu atman dengan Tuhan, yang disebut dengan moksa. Pangrajak karya Jero Mangku Dalem Wayan Swastika maosang, upacara ngaskara pinaka upacara pabersihan, mangda stula sarira sang sané kaupacarain sayan digelis mawali ring Panca Maha Buta. Pemalian Panca Maha Buta itu diproses sebagai ini juga, pembersihan, pembakaran, dan lain sebagainya itu. Upacara ngaskara kapuput antuk tigang pandita, Siwa, Buddha miwah Empu, minakadi Ida Pedanda Griya Singarata, Ida Pedanda Buddha Griya Alangkajeng miwah Ida Pandita Empu. Ring tanggal 20 Agustus kamargiang upacara sawa wedana, saha upacara nuntun ring tanggal 23 Agustus sapisanan nglinggiang déwata-déwati. Artaya Bali TV.